Ntuzi ko aho hambere hahise abavyeyi bibarutse abahungu babita amazina ya base? Ah, aya ndi umukurambere muga. Oya, twaje kumuraba kugira ngo tumuganirize. Ni umu artiste n'icyamamare hano ku butaka bw'u Burundi nubwo ari hanze. Rero abantu bifuza kumenya koko nimba yaraje, kuko watugenekereje tubwiye ngo ni ngaha kuri Avenue Nyakijima ko porte ya mbere ya shokora. None si Zane cemeza. Cemeza ko murondera. Abantu babonye ko nakubwiye ko ngaha mwinywera amata gusa. Yari ujya mutama hajya ifitiye akabido aya mata n'ayandi. Aya abana ba mabuja, nanje nkanywa dukeya. Oya, jewe ndi uwa mabuja. Unywa ku mata y'abana. Ega nanje ndi umwana. Umva ko hari byinshi bwana Pascal Bizimana amaze gukora kandi bimeze neza, ariko Pascal Bizimana kenshi umu artiste haba asanzwe ari yamana imistari mu mutwe, na cyane cyane mu ndirimbo yaririmbye canke muzo yimirije gusohora. Je ndazi indirimbo yawe yitwa Nahelelwa. Nahelelwa ni indirimbo yakunzwe ndetse yanakiriwe neza. Ndashaka tubwire neza na neza rino jambo ni ikibembe? Ko nuko nokora ibintu bingana gute ngaha muri ino si, bingana gute, shobora gutsitara ejo abantu bakaca bavuga ati: "Ni wa musitari wanyu muvuga w'indirimbo z'Imana." Nibazi ko ndi umuntu, nanje nshobora gutsitara nkakora icaha. Nibazi ko ndi umuntu, kurya fulani yogikora niko naje nogikora. Gerageje kumva uranagerageza kuzibira abana bariya kenshi bakunda gucira imanza abandi kandi batazi imigenderanire bafitaniye n'Imana. Rero icyo nosaba umuntu wese, abasitari aho bari kenshi bararonderwa, bafise abasitari mvuga muga pana jewe bo jewe kubona naje nkora indirimbo z'Imana, shetani andondera hasi hejuru kugira ngo niyamenura babandi bose baba bari inyuma yanje babankurikirana baba ca gitipe caguye nawe acagwa. Mu baririmbyi bamwe mumaze guhura n'abantu? Ah, bo nasanze bateguye amasengesho y'abaririmbyi bose aho ngaho i Bujumbura. Nasanze harimo abaririmbyi batandukanye, harimo Nadine, harimo Sabasi, harimo abaririmbyi ba Mordecai, harimo ba Jamari Muco, ba Prote. Nasanze n'abandi nari nziga ko babaho, ni benshi kabisa, kandi n'abaririmbyi bari smart bakora ibikorwa kabisa ijoro n'umutaga. Gusa nasanze ibikorwa vyabo bitarisununura bivanye n'uburyo bwabo bafise. Yes, nkuko vyama murabizi ko twama turiko turabahereza ibintu bitandukanye kandi bimeze neza, amakuru atandukanye, baba aba artiste ba hano ku butaka bw'u Burundi ndetse n'abari hanze y'igihugu hose, ibintu bari all right, ibintu bari mwake. Edison Ndayahoze ndi kumwe na Arkeni kuri kamera za Neocell TV. Kano kanya turi mu karere neza na neza ko mu Kinanira ya gatatu niho turi. Ati twazanywe n'iki? Twaje gukora iki? Hari umu artiste benshi muramuzi, yasamiranye ku maradiyo menshi cyane, aririmba indirimbo z'Imana, gospel. Rero kino gihe amatwi dusumira ari hano ku butaka bw'u Burundi. Twagerageje guperereza, turabaza polempole polempole, baratubwira yuko neza na neza ari muri Kinanira ya gatatu. Tugerageje kuri portail batubwiye ko ariko ni portail ya shokora, ibarabara neza na neza rya Ale Nyakijima, Ale Nyakijima ko ari hari, batubwiye portail ya mbere. Ubwo reka twe na kire tugende turabe ko ari hari uno mugabo. Nuko bisanzwe bimeze, tugomba kubikora hanyuma ibintu biheze bibandanye bigenda neza. Sinzi, ndabona ibintu bimeze neza. Mutana amahoro, murakomeye? Hano umuyaga make, ndabona ko usa neza, udutabaronse mu gatondo. Hano tuje kuraba umutipe yitwa Pascal Bizimana aririmba indirimbo z'Imana, yavuye hanze muri Amerika. Ni hari? Oya, si hari. Ariko batubwiye ko ari hari, batubwiye ko ari hari, kandi batubwiye yuko yaje mu ntango za kuno, oya, mu mpera z'ukwezi guheze. Rindira gato turabe ko ari yari. Ubu rero ni hari? Rindira, sindabizi neza. Ntabimenya neza. Si. Genda umuto, genda uturabire ko ari hari, hanyuma uce tubwire, utubwire ati ni petit frère wawe. Yitwa nde? Ati petit frère wawe yitwa Pascal nyene, ati ariko arakurondera. Muritiranwa kandi. Turitiranwa kandi tuvukana kubera papa yitwa Pascal. Uriko urabesha. Oya, papa yitwa Pascal. Uri umubandi. Naje kumurondera kugira ngo ibintu bigende neza. Ntuzi ko aho hambere hahise abavyeyi bibarutse abahungu babita amazina ya base? Ah, aya ndi umukurambere muga. Oya, twaje kumuraba kugira ngo tumuganirize. Ni umu artiste n'icyamamare hano ku butaka bw'u Burundi nubwo ari hanze. Rero abantu bifuza kumenya koko nimba yaraje, kuko watugenekereje tubwiye ngo ni ngaha kuri Avenue Nyakijima ko porte ya mbere ya shokora. None si Zane cemeza. Cemeza ko murondera. Icemeza ko ndamurondera kindi umumenyesha makuru ati rero iki ni ikinyamakuru gikorera kuri TV online, gikorera ku ntuze ku mbuga ngurukana bumenyi. Rero mu kanya urumva uko bigenda kose ni kugira ngo tumufashe kumenya ko abantu ari hano, hanyuma haruhande yaho niko vyiwe bishike kure. Banza urindire ndabe ko ari hari. Inasanga yagiye muca mutaha. Nuko hatari sana nako mutamaje ibintu bimeze neza. Hari abantu babonye ko nakubwiye ko ngaha mwinywera amata gusa, yari ujya mutama hajya yifitiye akabido. Nico gituma afisa. None muta ni sawa, urakomeye. None amata nayandi? Aya abana ba mabuja, nanjye nkanywa dukeya. Naye abana ba mabuja, hanyuma nawe ukanywa dukeya. None jewe ndi uwa mabuja. None unywa ku mata y'abana? Ega nanjye ndi umwana. Nawe uri umwana. Nico gituma muvyibushe. Mu bandi bana. Ko hari amata wihereza ha ruhande y'amata ya mabuja, arabimenya. Ariko gwanje. Araba n'inkuba ariko araseseka usanga ararenzako. Nuko reka tugende muta. Mutama. None nihari. Rindira gato, rindira, rindira, rindira. Rindira, rindira. None wasi wasanze ari hari basi. Cya ibintu ntivyoroshe no kuri kw'Imana. Abatipe baba bavuye hanze muri Etats-Unis, yatwemereye twinjire. Urakoze cyane. Pascal Bizimana abonetse hagaragaye ari kumwe n'umwana Nelly. Uyu ni wa mwana yaratubwira yitwa Nelly. Uyu ni Pascal B. Uriya hajya ngo telefona naringiye ahandi. Nelly, ni sawa? Bebe? Urakomeye? Vuga ati niyo sel. Bitega Pascal. Ni sawa. Umeze neza. Uramvumbuye. Nagomba ngende. Wagomba ugende hehe? Nagomba manuke mu muji ubunyene. Umuji urawuzi? Kubera iki nawe? Wiruka ngaha mu gisagara. Kubera iki nawe umenye? Uzi gute? Akabebe bagacapa ingo bebe ingo. Oya. Oya Pascal. Munyarutse kugira ngo mundondera mumbwire. Karibu twicare tuyage. Washitse ryari? Maze 2 semaines. Amashokora ntarahera urumva. Wapi? Amashokora ntarahera. Bebe ingo, ingo bebe, ingo bebe, ingo bebe, ingo bebe, bebe yifuza kubona ukuntu tuganira. Ama dushaka kukuganiriza bandu dushikishe. Bandu dushikishe ama tukubwire. Manihuta. Embwe ngo twicare ngaha tuyage. Bandu dushiki ba. Gusa kubera ko mani Ugomba ugende he? ngo manje mu muji. Mu muji ga Pascal, we kunzi ngaha muri iki gisagara wagiherukamwo kera, ukizi gute? Iyi ni fura yawe canke agira kangahe? Uyagira gatatu. Agira gatatu. Bite? Akunda kurya? Cyara. Ikundira kwifungurira. Ngo rero ngo twicare, ndabona Pascal yatwemereye. None kumengo ntebe ziragaragara nta n'ikinyobwa. Pascal, kino gihe wamaze gushaka ubutaka bw'u Burundi nyuma y'igihe kitari gito udutangariza ku maradiyo uko ugomba uze kugira ngo urabe inshuti n'abagenzi. Wasanze hameze gute hano mu Burundi? Nasanze ibintu ari bon. Ari bon. Zana ibinyobwa banywe bitatu. Tugira tunywe. Eh. Kwa vacances nta kijana. Eh. Nawe bimeze neza. Bariko batubwira uko wasanze Uburundi bumeze nyuma y'imyaka itari mike utari. Nasanze Uburundi bari bon kabisa. Uko nabuziga siko nabusanze, kandi uko nabwumva siko nabusanze ukundi kuntu. Ego. Gerageza kudusobanurira kimwe ku kindi. Uko wari usanzwe ubuzi gute, wabusanze bumeze gute? Bo je siniyumvira ko ndasanga umuji nkuko wari uri kera. Unasanze ibintu byarabaye kabisa mwake mwake. Bisa neza kabisa, nasanze na Edison asa neza kabisa. Twarigeze tubana rutaragenda. Edison n'ubwanwa busigaye bumeze nk'ubw'abahindi. Ahubwo wewe ugiki? Ngaho tubwire, uraje urashitse mu Burundi uzananye n'umufasha wawe ndetse n'abana babiri, hari abandi basigaye hari? Babiri. Babiri nyene basigaye hari. Eh. Hano ikintu wari ukumbuye uvuga ati narashitse kabisa ndakironka hanyuma ndanezerwa n'iki? Oh, ico nari nkumbuye cyane gose. Mimi nari kubona gusa Uburundi cyambere. Bwari Uburundi gusa maze ndabubone. Ibisiga nayo mikeke urazi ko ariyo nyene yo mu gihugu. Wari umaze imyaka ingana gute uri utaraza hano mu Burundi? Myinshi nka 15, arenga 15 kabisa. Imyaka 15 utaza. Hano mu Burundi wumva vyinshi, wasohora indirimbo turungikira, hanyuma tukazihezagiza abakunzi b'indirimbo z'Imana. Ariko uko bigenda kose, uri hano, ndazi ko udashobora gusubira inyuma uko nyene. Hari ivyo byinshi uriko uratekanya, canke hari abandi baririmbyi benshi mu ba artiste umaze guhura nabo ngaha, baba artiste baririmba indirimbo z'Imana nkawe, ni bande? Twarabonanye n'aba bo nkishika nasanze baba bategura inuze amasengesho, twarabonye Ngira umuntu yakirekera akakigendera. Twarahuye n'aba artiste batandukanye. Canke tumubwire uriya mukobwa aze dufashe umwana. Kiri ngo utore umwana. Twikomereze ikiganiro neza, ibintu bimeze neza. Bebe nawe tuza kubonana mu nyuma. Bebe siko, bye bebe. Kiri nyaruka. Nuko reka twikomereze ikiganiro na cyane cyane na Pascal Bizimana. Ati mu baririmbyi bamwe mumaze guhura n'abantu. Ah, bo nasanze bateguye amasengesho y'abaririmbyi bose aho ngaho i Bujumbura. Nasanze harimo abaririmbyi batandukanye, harimo Nadine, harimo Sabasi, harimo abaririmbyi ba Morodekayi, harimo ba Jamari Muco, ba Prote. Nasanze n'abandi ntari nziga ko babaho, ni benshi kabisa, kandi n'abaririmbyi bari smart, bakora ibikorwa kabisa ijoro n'umutaga. Gusa nasanze ibikorwa vyabo bitarisununura bivanye n'uburyo bwabo bafise. Ariko barasohora indirimbo kandi zigakundwa, ntibirisununura gute? Bo nasanze ibikorwa byabo atari bibi, ibikorwa mu camake nga mu Burundi barakora ico nabonye bakenye n'uburyo ejo. Nka mwebwe musanzwe muri mu makungu, bana bariya bavuga yuko ari mwe mukunda kuronka uburyo gusumba baba basanzwe bari hano, muri ko mukora iki kugira ngo muba pushing canke mubafashe? Bo, nico kibazo namaze kwiyumvira ko ugomba kumbaza, kubera ko nasanze uburyo ari butonyi. Si kuvuga ngo barakenye, ngo barafise inzara, oya. Nasanze bameze neza, nasanze bameze bon. Ubushobozi bwo kugira iki, bwo gukora indirimbo ni butonyi nasanze bafise. Ariko kandi niwotera nuze igiti uri umwe ngo ugishobore, muri benshi ushobora kugira ubwo bwenge usange mugenzi wanje ntabwo afise. Urumva, nshobora kwiyumvira gufasha umwe, ugasanga uwo umwe sawa nomufasha, ugasanga uwo wundi yari yifuza ubufasha bw'iwanje, ugasanga uwundi arifuza ubufasha bw'iwanje. Je bose nzobashobora kana je ndafise famille. Ariko uko bigenda kose ufise famille, mugura ashobora kuvuga ati muri aba nimba bashika 10, nimba bashika 20, reka manze fate nka babiri, mvuga nti uno mwaka reka ndabisinye. Ni uhe mu artiste kino gihe ashobora kugenda arivuga amazina, Pascal, ati uyu kabisa hariho ivyo yafashije, harimo n'ivyo amaze kunkorera? Mbo reka ivyo tubiha Imana, kubera ko mvuze ati ngo hari abo maze gufasha cyangwa abo niteguriye gufasha, nuba ndiko ndabeshya. Ariko biri mu migambi kuko uzohava ufasha abandi bumva hari uko wasanze bameze, mbwo ukuntu wasanze bameze uzobasiga uko nyene none. Edison, ivyo bibazo ni vyinshi. Ivyo ni vyinshi, sindoshobora kwisinya ikintu ntaratanga kugikora. Mbo nogikora novuga ati ah, natanga gufasha fulani. Kandi Bibiliya ivuga ko umuntu ukuboko k'ububamfu gutanze, k'uburyo gutanze, si ngombwa ukubamfu kubimenye. Bo ninamufasha, si ngombwa mpaka Edison ndabitangaze no kuri ntuzeye social media cyaburi amenyekane namufashije fulani. Ariko kenshi imigambi mugihe hari igihe mugira muti kabisa tugiye hamwe n'aba, canke jewe ubwanje uko nshoboye. Imigambi ni myinshi, kandi gufasha biri mu migambi. Bo je naje nafashijwe, kuko utofasha mugenzi wawe. Urumva rero ugiye kubafasha. Hapana, siko bisigura. Kubera warafashijwe, nawe ugomba gufasha abandi. Ufashijwe, iyo ufashijwe, iyo umuntu agwaye ino simu yabonye ko ari ntoyi wiwe, siko we cufata ijya yindi wari ufise cuyigabira uwundi mutoyi wawe kugira ngo werekane utere ubwoba ubukene. Ubukene barabutera ubwobaga. Ubukene buteza ubwoba ibikorwa. Ibikorwa rero, umuntu waguye isimu nk'iyi, ni kuvuga ko yarose igisimu kinini kiruta iki. Izi telefone nziza bana. Oya, Telefone irarenze, urabona aga Samsung gakeye kabisa, kameze neza. Umuntu aguye telefone- Igugwa ngahe, Pasi? Ndazi. Ndazi muhakubita ibiharuro mu madolari. Iyi igugwa amadolari angahe? Kuba kwiyemera nawe. Oya, ye none se kuvuga ibicu je nk'aka kiwanye arashobora kuvuga ati aka kakugwiye, aka kakugwaya makeya nyene, urabizi. Ndazi wayiguze 1000. Ah, 1000 francs Burundi? C'amadolari. Oya, amafaranga y'amarundi. Hanyuma ayiwanje urayavuze nawe, naho nangahe? Oya, we yivugire wayaguze angahe? Pascal Bizimana. 1900. Modokari yose ukayitwarira mu mufuko? Eh. Urayishyira mu mufuko, imodokari ikagenda vraiment? Eh, umuntu none Imana yarampezagiye muga. Ambia ni hatari. Pascal, tuduge gato tuva ku bijanye no gufasha n'ukuntu wasanze abandi baririmbyi bameze, ndetse n'imigambi utekanya kuzokora muri kazoza. Warakoze ibikorwa bitandukanye kandi bimeze neza. Tugerageje kumva indirimbo zawe, hanini zigaruka mu Giswahili. Kubera iki ukunda kuririmba mu Giswahili indirimbo zawe? Ariko naremera abakunzi banje ko nzohava nsohora indirimbo y'Ikirundi mu minsi ya video. Ariko gato gato, impamvu ahanini bamwe ati Pascal eske ni Umurundi, ni Umukongomani, ni Umutanzani, kuko Igiswahili cyinshi haruhande yaho n'indirimbo usanga kenshi zigomba gufitana isano n'iz'Abakongomani canke zirya z'Abatanzania. Turashaka kumenya neza neza rino sano, na cyane cyane guhagarara ku rurimi rw'Igiswahili mugatuzi uvuga n'Ikirundi neza. None sinavyawe n'Abarundi bo mu ncamake. Mvuga Igiswahili cyinshi, ntaco nzi. Igiswahili naracize, ariko kandi n'Ikirundi naracize, kubera ko nimvukira yo muri Congo, nkurira. Wavukiye muri Kongo? Oui, navukiye muri Congo. Abavyeyi niyo baba? No, nimvukira zo mu Bubanza. Muga baba muri Kongo, ubwo ko ari bavukiye? Eh, bo mu ncamake ndi umwana w'Ibubanza, ariko navukiye muri Congo. Bo Igiswahili naciye muri Tanzania. Kubera iki wavukiye muri Kongo kandi abavyeyi bari mu ntuzi? Byari byagenze gute kugira ngo baje muri Kongo? Bo ico kibazo ni ikibazo ushobora kwibaza nawe ati abavyeyi bageze gute muri Congo bose. Cyo nyene nshaka kubaza, kubera aba artiste kenshi haruhande yo kuririmba aba bakurikirana. Zashikira igihugu, abantu bakagenda, bakava mu gihugu bakagenda. Kuva muri 72 abantu baragenda muri Congo bahunga. Ivyo ni ibintu bisanzwe, vyo bisanzwe bizwi n'amakungu no ngaha igihugu murakizi ko abantu bahunze 72, 72 bahungira muri Congo. None bahungiye muri Congo, agaca aronka umudemu, uca uvyumva gute? Yaciye aronka umudemu, papa aca aratuvyara. Umudemu ariwe mama wawe, umushiri wa papa wawe, ni Umukongomanikazi? Oya. Yari Umurundi, yari asanzwe ariyo nawe nyene? Muga gusa batoranye ngaha mu Burundi, mu bana bavukiye ngaha mu Burundi. Sinagira iziki, sinaguriwe bakwe, naciye mvukira muri Congo, ariko ndi Umurundi. Uru Murundi birumvikana, abenshi baba bifuza kumenya amamuko. Ciye ntora za ndirimbo zawe, ahanini usanga kenshi zimara iminota 5, 6, kandi zikaba ziba ziri mu Giswahili. Ni ukuvuga uri muri style na cyane cyane yaho wavukiye muri Congo. Indirimbo zawe uratanga kuzisohora neza na neza, ibyo kuririmba watanguye kuvyumvira mu mwaka uyuhe, cyangwa watanguye kubijya mu mwaka uyuhe? Bo kera nari umu musicien, nari umu musicien, narimba indirimbo zisanzwe. Zo kwinginga abakobwa? Oh, twasubiramwo indirimbo za Werason, za Defa, za Koffi Olomide. Bo ico gihe napiga drum neza, none navanye mu ngabire yo kuvuza gitari buke buke, si cyane. Ariko aho ngiye gukizwa, ngize ati rero nyamba ubushobozi nari ndabufise bwo kwandika indirimbo y'ikimizisiye, kubera ikintu hingu. Wakijijwe iki, bwana Pascal? Kuko bijya hose waciye mu ubwo buzima, kwirimba indirimbo za Werasone turazizi, ni indirimbo usanga zirimo abademu batambanye nuko bavyumva, haruhande yaho usanga harimo amajambo kenshi usanga adahurizwa ko naba canke bariya. Ngaho tubwire ivyo wahuye navyo mu gihe wari mu ivyo bihe, hama uce unatubwira impamvu wafashe inzira y'agakiza. Bo ivyo nahuye navyo Ukiri muri buriya buzima bwo gukora indirimbo zitari iz'Imana, n'ibihe ibintu wakunda guhura navyo, ari navyo bishobora kuba vyanatumye ufata inzira y'agakiza? Mu ncamake, kirya gihe nari mfise abagenzi badakijijwe. Ari hano twaba tumaze kwimuka, twimukira muri place yarimwo abantu bakijijwe. Bo nca ngira umugenzi akijijwe. Abarundi baravuze ati iyo ugize umugenzi w'igisuma utabaye igisuma, aba nkawe; iyo ugize umugenzi w'umusambanyi udasambanye, aca aba nkawe. Nawe yari umugenzi w'umukizwa, vyamunaniye kumera nkanje, jemera nkawe. Déjà naciye nkizutse, uvyumva, ncamera nkawe, kandi narabishimye. Ico gihe imbere yaho wari ufise abagenzi bari mu ngeso mbi, kubera nyine uravyumva, mu nyuma uza kugira abagenzi b'abakizwa, hanyuma ucumera nkabo ivyo gutaha. Bo no yako nico nyene. Bo no kugira abagenzi beza birafasha. Kugira abagenzi beza birafasha mu buzima. Iyo ugize umugenzi mubi, déjà ucuba mubi iyo bimunaniye kuba mwiza kuri we. Iyo ugize umugenzi mwiza, déjà ucuba mwiza bivanye n'ingeso ziri muri we. Rero byarampaye kuba mwiza kuba narose umugenzi mwiza akijijwe, kandi uwo muntu ndamukunda, ndamushima gose, kandi aho ndi hose nguma ndamwiyumvira, simba ndakizwa kugira amasaha. Tari sana uwo mugenzi Ari umuntu akora dodora. Hari umuntu ariko aradodora hariya. Shiga ahantu hari umuvakansiye niko bimeze. Mabanza kubagendera, ahubwo naherutse tubera ko amafana sinzi ko yashitse. Je naherutse dutumira ko amafanta. Nabonye wasamaye. Bwa bundi zaki. Kuko kwa Azezagire uzumana ko ziva musiyanduye mu izina rya Yesu, amina. Amen, amen. Ariko twari kugira ntuze cheers turabe ko urumva ibintu bime. Nawe wari unyotewe, boss. Wari bwihereza akantu kuva mu gatondo. Naranyoye cyayi. Akanyota kari kamaze kugufata. Ngaho tubwire amasoda ya hano mu Burundi na hariya zifise ntuze nani igu imwe, ziryoshe kumwe? Novuga ko zifise nuze imwe, kubera ko yaba Coca Cola, yaba Sprite, iyo ntasanze hariya ni citron. Nyagisigaye zose zirahari, nta kibazo. Biriyo. Twikomereza ikiganiro karagaciye mu kurumva rero tumeho akanyobwa muga tugira tuti iyo bijya hose imihogo ntiyo kuma turi kwa vacances, hanyuma kugira ibintu biheze bandanye bigenda neza. Pascal, warakoze indirimbo zitari nke. Urashobora kundeka nkamaza N'indirimbo umaze gukora zitari nke, turashaka kutubwire hariya iyo usanzwe uba hariya mu mahanga, muri Amerika, zakigwa gute? Ngo zakigwa neza, zakigwa neza, arabazakira neza, arabazakira abatavyakira neza n'abavyakira neza. Kubera ko n'amabanga y'ishengero, mu ncamake uri umukozi w'ishengero, ariho bimwe bimwe udakwiye gukora n'ibindi ukwiye gukora bivanye n'inuzeye. Ni bande bazakira neza, ni bande batazakira neza? Ncamake barazakira neza, tuvuga uko, kubera ko indirimbo ijya ari iy'Imana barayakira, ego. Barayakira. Ubibona gute ko yakiriwe neza? Hari ibiteramo utegura byo kugira ngo ugaragaze? Twakoze igitaramo muri 2000 2020 kimwe, ni cyari igitaramo cyo kwinjiza ku mafaranga, kubera ko bwari ubutumwa bushikira abantu kugira ngo bakizwe, ariko abantu barazakiriye, barazikunze. Ariko kandi navuganye n'abantu batandukanye ngaha mu Burundi, Bujumbura, nasanze no ngaha i Bujumbura hari abazakira bazikunda, ariko ico ikibakanga nuko nkora mu Giswahili cyane. Nivyo nyene nagumye ndakubwira. Nahinduye système, mu ndwiza nzokora video igiye kuzobonekana. Indirimbo nshasha? Yitwa "Nzomuhimbaza ibihe byose". Ni indirimbo wavuye hariya waranditse, warakoze, canke? Eh. Maze iminsi mbona hariho utuntu tumwe tumwe tubagaragaza muri kumwe na Abel Nduwayo. Abel Nduwayo mufitaniye gahunda nyabaki, ko araririmba akongera akakina n'amafilme? We nawe naho uraririmba. Iyo abaririmbyi kenshi bahuye, na cyane cyane umwe aba hari y'uwundi akabino, bica bigaragara nk'aho umengo hari ikintu kiro kiratewe, hari ikintu kiba kiro kirategwa hagati hamwe na Abel Nduwayo. Bo Abel Nduwayo ni umugenzi, akongera akaba na mukuru wanje, akongera akaba n'umuntu dukorana ibikorwa vy'Imana. Bo kandi niwe yanyakiriye, niwe yanzungurukana Burundi. Mu ncamake yabere n'umwana mwiza. Byumvikana ko kino gihe nimba hari ahantu ukeneye kuja gutembera mu gihugu hagati hehe, Abel Nduwayo niwe ariko arakwereka Uburundi bwiza. Akora anzungurukana. Nakubwiye kuva kare yuko iyo ugize umugenzi mwiza, ubwo ucumera uba mwiza, akwigisha imigambi myiza, akakwereka ibibi, akakwereka ivyiza, akakwereka ibibi udakwiye kujamwo, akakwereka n'ivyiza ukwiye kujamwo. Rero niyo mpamvu Aberi nkiri muri Amerika hose yagumye mba hafi, yaguma ampanura ibintu nk'ivyo, duhanura ubuzima bukabandanya, ego. Birumvikana, urumva ko aba ari ibintu bizima kandi bimeze neza ibyo uba uriko urakorera, na cyane cyane Abarundi n'abana bariya, aba ari ibintu bizima kandi bimeze neza. Na nuko urumva ko hari byinshi bwana Pascal Bizimana amaze gukora kandi bimeze neza. Ariko Pascal Bizimana kenshi umu artiste haba asanzwe ari yamana imistari mu mutwe, na cyane cyane mu ndirimbo yaririmbye canke muzo yimirije gusohora. Je ndazi indirimbo yawe yitwa Nahelelwa. Nahelelwa ni indirimbo yakunzwe ndetse yanakiriwe neza. Ndashaka utubwire neza na neza rino jambo ni ikibembe, ni igikongomani? Nahelelwa no kuvuga iki? Narahezagiwe, yego. Abo ducishirizaho gato esi yawe akapela. No, wabimenye gute wewe? Eh? Sana nifatire. Fata hama turirimbire. Nahelelwa, nahelelwa na Yesu, bino binile ine chilepelo cha Yesu. Ivyo navyo bivuga iki? Bisobanura kimwe kimwe ukindi. Narahezagiwe na Yesu uko ndi no, chilepelo nagomba kubwiye ndabikesha Imana uko ndi. Wabimenye kandi wari umubembe wewe. Niringara none. Oya, ni kibembe, warabaye mu babembe. Uri umubembe, Pasi? Warabaye mu babembe wewe. Je ntabwo nabayeyo, ndiko ndashiramwo ivyo wavuze. Urumva ko none ikibembe nyene uragikubita neza fresh, uhuye n'ababembe muraganira atangora. Bo ubu ijya ndirimbo nakoze y'ikibembe, ababembe barandeze neza, ndakuriramwo, ndavayo nimukira muri Tanzania, bandira neza. Mu babembe ndabaye muri Congo, navukiyeyo 919 80 kubandanya uko si ngombwa. Nahamaze imyaka 10 muri Tanzania, nahabaye imyaka 20. Bo, hariya kubera ko ntahabaye imyaka myinshi kandi ni muri Tanzania twabanye n'abakongomani, se ngomba bo hari akantu ukuntu mila na desturi kurya Abarundi bafise ingoma batamba vya bindi vyo kwinyegemura. Uwabaye mu Rwanda usanga afise imico myinshi nk'ikinyarwanda. Bo sinje kure, nagombye gusa mprésente ko naje nshoboye ikibembe kubera ko nababayemo. Bo ndaprésenta Swahili kubera ko Swahili nabaye imyaka myinshi mu Batanzania. Ikirundi naco narimo indirimbo shoboza gukora ibyiza y'ikirundi, indirimbo imwe. Ndongera ndirimba n'indi ndirimbo ngaha nyene ngiye kuzosora mu ndwiza y'ikirundi, nzamuhimbaza, nzamuhimbaza ibihe byose, niko igenda. Sondetse, Pasi. Iyo ndirimbo ni coming soon, mugiye kuzoyibona, abakunzi b'indirimbo za gospel. Z'indirimbo ni indirimbo isize amavuta iri mu buryo yumvise uzokwa muyisubiramo uyisubiramo wanditse Pascal, Pascal uko nyene, Pascal, Pascal song on the YouTube, uzoronka mu kwezi kwa gatandatu hagati. Izoba iryoshe kabisa, Edis, uzohezagirwa mwe. Uri umu director ukongera ukaririmba, niwe yikoreye, niwe wayigiriye montage? Oh, bo nzotangura kuyikorera ejo no nzotangura kuyikora video ejo ku gatandatu wa mu montage. Nzoyikora kwa Mungu mvuye ku kanisa, kwa Mungu, kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, kwa kane kuduga, ndashobora kubahereza coming soon. Nubwo ntotaka coming soon nkabahereza video rimwe na rimwe, ndazi muzoyakira. Ninda gukamera, bwana Pascal, gira ukora amasanamu. Bo ubu nako nategura ko twokorana na Riva kubera ko ari we ari hafi yanje cyane kandi ni umukozi arakora neza. Hari amakuru ufise yuko kenshi uriko urakora indirimbo madame ngo niwe gukamera, hanyuma nawe mu nyuma ugaca ugira ivy'amamontage, ngo vyose waramwigishije, nivyo canke si? Ivyo biba turi muri Amerika kubera ko muri Amerika abantu baba bari busy gutora ngo shooting ugira iki, kandi ufise madame ucuvuga ati kora uku, kora uku, kora uku, aragerageza ahageze. Utubwira mu ndirimbo umaze gusohora izo madame amaze gukamera. Ni nyinshi, ni indirimbo ni Bariki Bwana yashutinze gatonyi, baramweretse uko nafata, arafata gatonyi. Aha, ari indi nimegundua chanzo cha furaha yangu. Ah, ijya yoyo nakoresheje stand gusa, nkaca nkamera stand, nkaca nkamera. Ni reggae music, niyo ndirimbo yonyine umaze gusohora? Ah, haro n'izindi ziri mu nzira ya chef. Uri kuza neza kabisa, kandi ibintu bimeze neza cyane. Nuko aba artiste watubwiye ati hano mu Burundi ndafise uko nabasanzeho, aba hariya muri Etats-Unis barafise uko bari, muga benshi baravuga yuko atabumwe buri hagati y'aba artiste bari hanze y'igihugu n'aba basanzwe bari hano mu Burundi. Nawe niko bibona? Gukorera hamwe, kumva ati kanaka bimeze uku nuku nuku, yakoze, reka ndamusapotinge, yagize gute nyene, habeho cadre de dialogue aho mushobora kuganirira ibikorwa vyanyu vya gospel, kuko bavuga yuko impamvu ibikorwa vyanyu bitari kuduga cyane, baba bari hano mu Burundi ndetse no hanze y'igihugu, ngo nuko umwe wese ashaka kumva ko ari we umustar, agashaka kuduga wenyene, abandi ngo abashire ku ruhande. Jewe simaye nkora akazi kugira ngo mu musitari mubimenye. Ariko uri umustar. Maye nkora akazi kugira ngo Imana yo mu ijuru impembe. Ariko abenshi, bwana Pascal, star bafa kuryanka, mugabo si jambo ribi, ni urunyenyeri mumurikira abandi. Bo sindavyanse, iyo umuntu akijijwe mu bantu badakijijwe, Imana imubona nk'urunyenyeri ruri ahantu kujya tubona inyenyeri mu ijuru, niko umuntu Imana itubona. Bo sinifuza yuko iyo star ibonwa na wewe na fulani, Imana yonyene ibone inyenyeri ryanje, ibone ko ndi umustar. Imana niyabona ko ndi umustar, abandi inyuma bakabibona, bizoba ari vyiza kurusha. Kiboshwe mu isi no mu ijuru kiba kiboshwe mu isi. Niba batakubona ko uri umusitare, bari batakubona uriko uramurikira abandi. Oya, Imana yo nimaza kumva ari ibindi bintu. Urazi ari umuntu araba aba artiste benshi munze kuza munze kumva ngo ujya ngo ni umusambanyi, ujya yarahevye umugore wiwe n'abana biwe bataruguru, ujya nawe afise abana batatu, ujya nawe sawa. Mbe urazi communication yiwe n'Imana? Niho hacaba ikibazo, ntayuzi mugabo uriko uravuga. Bon, ivyo ni bimwe rero abantu, abana b'abantu bashobora kuvuga rya jambo rivuga ati ngo yaraboshwe. Yaboshwe gute? Urazi communication yiwe n'Imana? Bo ikiboshwe ngaha mu isi, déjà no mu ijuru kiba kiboshwe. Ego, mugabo mu nzira, inzira ziratandukanye. Hari ikiboshwe ngaha mu isi bivanye bikuvuye ko wewe, ico kweri no mu ijuru kiragira iki. Ngo ari ikiboshwe ngaha mu isi ari amajambo y'abantu gusa. Urumva je rero sindi umusitare, singomba kuba umusitare ku bantu, ngo bakuba umusitare. Imana imbone kwanza ko ndi umusitare kweri. Ivyo manda ndayikora ko biba biyihimbara, kubera ko nubwo nokora ibintu bingana gute ngaha muri ino si, bingana gute, shobora gutsitara ejo abantu bakaca bavuga ati "Ni wa musitare wanyu muvuga w'indirimbo z'Imana." Nibazi ko ndi umuntu, nanje nshobora gutsitara nkakora icaha. Nibazi ko ndi umuntu, kurya fulani yogikora niko naje nogikora. Gerageje kumva uranagerageza kuzibira abana bariya kenshi bakunda gucira imanza abandi kandi batazi imigenderanire bafitaniye n'Imana. Rero icyo nosaba umuntu wese, abasitari aho bari kenshi bararonderwa, bafise abasitari mvuga muga pana jewe. Bo jewe kubona naje nkora indirimbo z'Imana, shetani ndondera hasi hejuru kugira ngo niyamenura babandi bose baba bari inyuma yanje, baba bankurikirana, ca gitipe caguye nawe acagwa déjà, kubera ko yakurikiranye nde? Jewe. Mbo niyakurikirana ubutumwa buri jewe nasohoye, agakizwa, hama ivyo bindi bimvugwa ko akabiha amatwi birengana, déjà agakizwa kubw'amajambo nakoresheje mu ndirimbo, uyu azogenda mw'ijuru. Ariko niwaca witwara nk'uko wambonye, kuko naje ndi umwana w'umuntu, naje ndageragezwa. Niryo ryajambo navuze ati singomba kuba umusitari wawe, ngomba kuba umusitari Imana. Mana banzi inshingira intaye, kubera ko benshi bashaka kwiyegereza ariko ikindi kibazo wambajije ntakwishuye. Wambajije ati murafatana mu nda abo muri Amerika, abo mu bihugu no ngaha, nabo ngaha. Bo novuga ati abo muri Amerika nabo ngaha, turafatana mu nda mu buryo ubu canke ubundi. Urabona jewe kenshi bakoze indirimbo bo ngaha bakazinshikiriza, barantabaza ati "Pasco, ntabara umfashe gusharinga." Vraiment ico kintu ndagikora ku mwanya rege n'igihe. Bigeze kuba banuka mu magroupe: "Pasco, wewe umeze gute? Icyo gihugu nta bwenge gifise. Undungikiye link muri groupe, wongeye uja no mu namba yanje urandungikiye." Hariho n'abagize iki, barambroka, kandi naravyakiriye kandi ndiyakira naje. Wavuga ati muri groupe batabibona, reka ndamuhereze wenyine. Ehe, je rero ndiko nasharinga, sindaba uri mu groupe, sindaba uri hehe kweri, vraiment. Mumbabarire, nanze ndakubita pa. Kandi uzoguma ubikora? Bo ubu nari ntangwe kuza ndabigabanya kubera cyane. Ibitutsi. Ibitutsi byari byarandembeje, bari barangize ko ndi kijuju, ariko sindi kijuju, ndakomeye. Urakomeye kandi umeze neza, ni muri bwa bumwe uba uriko urakorera nyene ugira ati Bo narakoze ivyo, nkaza ndarusha abantu bakanuka cyane. Sabasa amaye link kare, nararonga ni link za nuzeyi za Kamikazi. Kandi watanguje n'amagroupe menshi wewe yo kuza urashiramwo amalinki. Nari mfise groupe imwe, nayo nyene sinkifise groupe kubera ko basigaye banshira ama groupe menshi, na mpamvu yo kugura groupe naje banuzeyi ba Jamari Muco, ba Prote, bande bose barabamariza amalinki nka sharinga. Aro n'abandi bari ko baraza benshi bato bato, maye mbona benshi nka sharinga, ntaravye uyu ni mutonyi, ntaravye uyu ni munininya, kubera ko nta kazi k'Imana kaba gatonya. Cyane cyane urumva ko ibintu biba bimeze neza, kira kazi k'Imana karavyibusha kandi biba bimeze neza. Pascal, ugiye kumara ikiringo kingana gute hano mu Burundi? Bo ubu ndamaze 3 semaines, nkaba ntihenze kubera ko nashitse ngaha mu kwa nuri indege mu kwa gatanu, mu kwa kane, mu kwa gatanu, ari mu kwa gatanu itariki 16, ndibuka ngo narabikubwiye. Nuri indege mu kwa gatanu itariki 16. Uzomara igihe kingana gute hano? Ndacari ngaha. Cyane hano, byumvikana ko nitwanagaruka kudodora kandi uzotwugururira. Oya, nugira ikibazo. Ako zamu yaduhakije. Mugabo mwasanze yitonda, ujya mugabo ni mwiza, aritonda, mugabo kubera ko iyo bijya hose uramushimisha, kubera atubwira ati wapi, nta gupfa kuvogera bosi, banze murindire. Mugana umwana mwiza, nta kibazo. Ora agashasi we yazuguru. Oye, niwagaruka muzobanze munteguze nkuko mwa uno musi mwaje. Waje nyene kubera twari tuzi ko nyene Gusa ndibereye mu muji, sinari nzi kuza none. Twari tuzi ko nyene vacances ni vacances, kandi tugiye tutaguteguje niho sawa. Twari tuzi none nta n'amashokora asigaye. Amashokora yaraheze. Amachokolate ajya abana muri Amerika. Aha mu Burundi ajya bose rero. Basi nibashika hariya muzomaramara muzomara. Pascal Bizimana, baje ikindi kibazo numva notandukira ko ni kibazo iki: umaze gutembera he na he hano mu Burundi? Bo ndamaze gutembera ahantu henshi, uretse ko harancanganye n'izina na no nyene no nga mba mu Kinanira, mugarige mvuga ati ndibere mba mu Kamenge. Kenshi ukunda gutanga adresse yo mu Kamenge. Ngasanga navuze mba mu Kanyosha. Urabona ko hameze neza, Uburundi busa neza cyane. Oya, vraiment ntaco habaye, hari Bibera mu biti, mu kayaga. Akayaga karimwo n'ijasho kabisa nyinshi, ashushe kabisa mwe vya danger. Umubiri bimeze neza. Sasa ikindi nabonye kiri different na hariya, sindovuga ko hari mwijuru, ni mwisi hose. Sehemu zose barahangayika. Hari icitwa umubu saa 1. Ari mu ni wo kuvyimbije amatama. Hari kitwa umubu. Rero nta musegeteri ushirako. Natabagwa nazama avuga ati: "E boss, zurisiga utuvuta ari udusiga twisize kuduvuta umubu ukoze ko ususubira." Kari Ku gitanda nta musegeteri ushirako? Uriko ubu nagize ubwenge, ndawushirako. Ariko ubwa mbere ntawe washirako. Nawumva di no muzuru arashika. Ya Tarizara, nabonye akavideo uri kumwe na Gasore ndetse na Yasoni, muri kumutegura niki? Bo abantu benshi byabatangaje ukuntu dushobora gukora n'abayisilamu. Bo bajya abahungu ni abahungu baba bakora ubuzi bwiza vraiment, baba bakora ubuzi bwo kutwongereza iminsi yo iyo utwenze wongereza iminsi yo kubaho, iyo ushavuye upfa n'ingoga. Rero bajya abahungu baba bakora ubuzi bukomeye gose. Birumvikana. Pascal B, reka tugarukirize hano, ariko ubutaha ndipfuza hari byinshi tuzokomeza kuganira. Nizere ko muzosubira kuduha akanya kugira ngo tuganire nimwe mutarasubira inyuma. Oh, nta kibazo, nzobakanya. Gusa icyo nibagiye kuri bajya abahungu ba Gasore. Iyo bakoze akazi kabo ko gutwenza, batwenza abakristu, abayisilamu, abaporote n'abandi bose barabatwenza. Rero kuba hafi yabo si bibi rwose, byari byiza kuba hafi tugakorana nabo bose. Yego. Utazo kubaza ibyo muzoba mwageze ko, na cyane cyane ku bijyanye n'ikiyago mwagiranye, uko mwicaranye, n'imigambi muriko murategura, ariko nabonye bimeze neza kabisa. Wabwira ko wariye amateke, wariye ibijumba, wariye iki n'ibindi bitandukanye, nuko bisanzwe bimeze. Ni Yoseur TV, Edison Ndayahoze na kuri micro, nkaba ndi kumwe na Arkeni Pascal Bizimana, umu vacancier yibereye hano ku butaka bw'u Burundi, ari hano mu Kinanira. Ubona ko yaduhaye ikiyago kandi tukaganira, yanatuzimanye aga Sprite kaba kameze neza. Nuko mubandanye mugira ibihe byiza. Ciao ciao.